wis pada weruh hurung video bapak-bapak polisi ya lagi pada cosplay jadi pengamen ke munggah bis demi nggo ndekep buronane. Ke deleng. Potong bebek angsa masak di kuali, Nona minta dansa. Pak, isi Pak. Berhasil ya bener-bener buronane ben ngasih ora sadar nek kue asline polisi pengamene polisi. Halo, Jat. Deket banget. Tapi salpok ya, bisa-bisanya Pak polisi nek nyanyine lagu potong bebek angsa. Pak, kue lagu kok ngomong bocah, udah lagu ngomong. Kita tek list lagu yang biasa dinyanyikan oleh pengamen kok ya. Biasanya kue lagune ST12, nek ora lagune kayak Rizky Febian, lagune Deng Caknan. Oke. Lagu potong bebek angsa. Bener-bener buronane banget sih. Di luar Nurul ya, orang berekspektasi nek ternyata polisi.